Scríóir se anna Heussaff a bhfuil uorscéalta de ógánig agus tína fásta idir Agallamh agus léthirí líofa a bhhail siú ché le breis agus fithe bliain. Tá ilm dúisina agus gradam baint amachché agus aine forlehan orthaí dá bhór. Deis cuiithúil doing atá ann labhairt leithí agus an tuchtú uorscéal uthí sa fáil báite tí a ailsithe anna Heussaff díad bhatha. Gur míle mágad. Ok, cuasaí scríbhneoireachta cruthaach lánaimseach anna. Bhí postbún agat, pension, tuairistal ratha in RTE. Cén marúil beidir díreach daoine ort an cinenne a thógáil dul leis an scríbhneoireacht go bún nó go lánaimseach? Well, marúil beidir ceart go leor mar smaoinim go minic bheith de scríbhneoir nó de ealaíontóir de cheoltóir is bealach gur féidir a bheith bocht agus measúil ag an am céanna is saol na héireann, well, ar a leid tá meas orann ach cinnte ní bealach le harigad má a héhrú in éon teanga. Ní bhhaine gaeilge i méarla ní héhraíonn ní héhraí tar livertin airigid. Ach bhí cúisina éagsúla go rág mé RTE ag an am a dág mé agus gur heasúin budí nua a dhéanamh mar hampla ceannacha agus bhí an smaoinemh agam le fada tríal amhaint as an scríomh. Bhí cúpla bhar scríomh agam ná éire leo ach nuair a thug mé faoi uorscéal bleachtarachta d'éire leis agus cinál ghlach ma héal casa eile ag go buinte sin. Agus deir leat agus ní léon áféilart dá bhór. Tógadh túm ná clia le gailge rud ná cotínta a cháhan na stócha. Cén sais óige bhí agat, cén sais tunnachar a bhí ag an tógáil sin in gailge tunnachar na tiismothirí agat ort mar chuine. Tógu le gailge mé mar deirtú ní rá tealaí eile hartar an teilech na ró eile a bhí leistíad kiloméadar na ró dín ar an rum conrach a maiile clia agus mar sin bhí dúchlan ag hisismithirí agus níor a cúlha gailteachta bas brechailteacht fanid i ddíchonil máthair agus Británach ma ahar. So bhí siad tógad churchan cinna gailge ar feadh a saol ach bhí an dúchlan sin ann is dóigh mhór mé tacaí dreisel mé ar ní rá cúpla gail scoil im le clia ag an am dreisel mé ar scoilhuire agus scoil Catríona dreisel mé ar choláistí saoirí a ra tionchar acu orm choláiste chamas go háirithe an chéad dá bhliain a bhí an choláiste sin ann. Bhí tionchar ag ma áige orm tógu le grá mé, tógu le leabhar mé, bhí leabhar sa teach, bhí tógach go dtí an leabhar lan muid ó bhí mar ná báistí óga. Tógu bruntan is leabhar doin bhí silfan a leabhar an gach siomra agus ach tógu mé le spéisianna i gúsaí ratha, stair, dúlra, timpalacht, ólaíocht, ceol, bhí spéisian annach chuid réimsí sa teilech agus séisiir agan séisiir cluine ag meismithirí. So bhí tionchar an dearfacha stócha orm agus beidir go bhfuil na spéisianna sort ilgnéthacha sin le feiceáil i mo chuid scríbhneoireachta chomá. Agus tá raibh tú cúthal nó ceandána? Ní ra mé cúthal agus is teilech cainteach agus argónteach a bhí anin bhí annach chuid lé faoi cuasaí an tail agus dearú go leor eile sa teilech gur mise an duine bachantí agus bhó a bhí ag brú tuairimí beidir. So ní ra mé cúthalach. Tá cásan a siomh ina míam cúthalach ach i gcuiteanna bhí féin buinín sách má hagam. Agus brunach é sin ar tócha na tiismothirí raibh ga cead go airgáin déanamh agus de thuair am a thuirt. Agus ag na scoileanna mar bhí an tá orm sa bhunscoil bhí múnteir agam eilín ní bhuirtí bas curcorína teilech an ahananta curcorína í agus bhí cóíoch sort scríomh agus tugach cead cainte doin agus scoilche tríanna chomá I ré ina rá annach chuid cinál cosar bollag ar gáiltaí an áíran ó letram ar gáiltaí scoile tugu cead doin ar go tuairimí a thuirt agus faoi ábhar beidir nach míoch a gcónaí a lé in sna 16 aber agus chuide sé sin leis an bhéin bhuiín a bhí agam. Hiag tú faoin am go raibh an
tarna le bhéile chríochnú go cadar bhile dhéanamh do raig agus mástrucht dhéanamh deire in Philly agus Claire snochtú istéag nó raibh sé sin mar smuoine bhid ceann ag an buinte sin. Ní rá tuam tholéir agam ar chorabin ó plán soléir agam. Bhí spéis agam san iriseoireacht agus ach ní rá ach cuasa a bháin gábh líana i Ramuinis i gláiste Ramuinis ag an am le tréna le bheith iriseo agus rá me go min cinál cúngathe ige sin agus bhí spéisiam sa réilge sa star rinne mé céim gailge agus stara rinne mé tréáil mar bheanbhúntóir rinne mé rein teagas gach has tú am tríal a bhíseáinte so eile so le socráin sios agus cinál rinne mé ar bhealach leis cúpla bliana chahabh sola mátáin sola bhásan sós agus hetan filiíochtta nachta bhí stéaglum agus dóla mé lán ón taide a rinne mé ach dar ire chuidí an taithí sin le a hiiscin ná heistúindal sa saol acadóil agus dag mé an saol sin agus diime mé go sasanna le dola gobar le daoine gan díidean agus sé daoine céim fá sasanna. Ach dar ire ba haí cultúrtha an spéisiúil a bhí an man ní ra mé measca le héraní don chuid is mó agus cinál dóla mé faoi héal daoine a bhí imeach daoine a chasealanna brísúin ospidéal mearthalar, teilí bhriste, bochtanas ar nói. Agus dóla mé cinál scilanna inam féin agus taithí cinál béidir ríise hagan amach chuid scríbhneoireachta. Bhís chun sin rá taithí ar dhaoine agus mar smuoine an daoine agus cinethe dhéanaan siad agus mar sin de. Agus daoine atá faoi bhrú an a bhór agus nach bhfuil an saol éis réiteach leo ar chorbe fuair mé an taithí sin agus tharla chomá gur casú an fear fós mé Simon Brooke casú orra mé sasanach a bhí ag obair sa réimse sin chomá agus tréis rint blianta tháinig sé sin go héireann agus lonnéamar in éireann. Ok. Now chuaigh tú chomá ag obair in RTE mar léire mar thaidóir stochar dús is mar léirethir telefís agus radio agus tá snáthid seo faoin taide stocha is féidir leannacht leis ón tréimhse tráchtais má sios trí an saol oibre go in RTE agus an son agus tú de scrín or Dám tú anna chud is stocha faoi faoin si aimimsúd an tráchtas agus an son mar haidóir an RTE an cairid sin a chleachta. Tá go leor cáde a ddéireach gur taidir ó nádor mé mar má íann duna cóirle orm faoi bhilm dul go béire tá ólas agat ar an gentar sin tuair méid cápéis gan trí leannach dóibh le multaí leagchaach agam so tá an pléanana sin inam feicíirí rudí eileach agus cad é atá spéisiúil cad é atá táhachtach so in éon bunach éon réimse don saol. Fisreacht is dó. Tá fisreacht inam agus is mailim rudí cinálach chuir sios ar fápéir agus a chur an agar agus a bhile agus fuair mé taithí ionintach an RTE ar haide mar bhí mé gobar ar chláircha léithú le radio na ra bhí scéalta nua gachiile lá agus plé le daoine ar fud na tíre agus th lear agus an sinna mar léire chuir dul isteach a ddíthe daoine béidir láirt le daoine ar saol trí chéile nó aines conspóidí a bhain le cuasaí turasóireachta nó cuasaí timpachta nó politúla nó péad a bhí ann. So nuair a thosaí mé scríomh bhíos agam conas rudí eileach. Conas dul saothar ar ólas agus is dóigh go raibh an sort féin bhuiine agam le sinna dhéanamh agus mar hampla hála dom casú faoirá leis an íorfeitiolaí stáit an talamh Mary Cassidy mar go scríb me chuí ag chuig an ofiig an feitiolaí ag géirí bhaint cóirle agus fiise se an oscailte agus dúirteo taristeach agus láirlumm. Chur mé aithnear chopla garda don lear nua se lum fuair mé buntáiste mór ó chóra fada bhí agam le Íorcheanfort fearras carna, Matthias ó Coscara a bhícha tréáil blechtarí agus nar a chola mé agah leis a réidir na gailteach so mé bhreilm láir leis an bhar seo agus bhí se an láthúil le nach chuid taithí agus an rud is táhachttaí faoin taide ná gurann sé le hinchréiteacht an scéal. Tagan tú ar sort sonraí, miln sonraí agus
gur féadlam bheith cinnte go leor seo mar a aibreann na Gardaí, seo an rud a hárlaíonn ar a aimsít ar corp, seo an rud a dhéanaan an petólaí. Ní bhíonn an rud a léithar san uorscéal réalaíoch i gcónaí uaireanta caithfar rud i choras rucht ar wathe leis an scéal, ach gachfod gur féidir leis a bheith fíoriciúil is mála me bheith fíoriciúil. Agus in chréide. Bhí tú agus tá tú socha gníomhach nó i gníomhí le card na crinne is léir go bhfuil béim ar lethegat go mán an tácht ar leis an ggóhéil, leis an timpplacht. Tá táhacht an a bhór cinnte leis an timpplacht agus dearm an timpplacht sfocail cinál tebi atá nach tá is a caint ar an éir atá dolan ar scábhága an tuisce ólamid an chré an a bhásan argóid bí an éráid ar a bhfuilmuid ag bra. Dargóid bí, dar sláinte, dar saol, dar necnamíocht, dar goltúir. So tá cinnte tá táhacht, ní hiigim conas nach digin daoine eile an táhacht, nó dóhan daoine eile an táhacht leis na rudí seo. Agus támal bhaint blianta tréis do martí ágáil hosi mé glach apát a bheachtas cardin na crinne, mar gur lé mé faoin athróéire just cheap mé is tobist atá ag bagartórin. Agus feice muidinis go bhfuil seo atharlú. Dairlumm an réimse sin do héal a thuirt in uorscéal de léthirí óga scríomh mé siafra an tuairscéal sáú atá ar lista molta an testa sóisiach le darn an blianta tá me sásta rá agus san uorscéal sin tá na déagóirí tá trúir seo Evan Rio agus siafra tá siad na gimmert cluthe bhfuil Evan agus Rio go háirithe ina gaiith siad an dáhan a hábháil ar thobistí. Agus an chéad thobist a churme sa scéal a fáil siach sa blion 2017 ná pandéim, tá me cinál bródú leis sin, bhain sin le a haithí ire seirta béidir go bhfuil mé léamh faoi sin faoin magart sin a bhí a gcónaí ann, a thug mé athrú éráide agus thug mé trúliú na farige le pléastach sa scéal sin agus níos a chluthe amháin a hárlaíonn an tobist ach sa bhaile ina bhfuil cónaí ar na déagóirí óga seo. Agus fila mé is tócha ar na ceisne sin agus ar chuirsaí taide chumá. Scríomh siar a scríomh an rud is éasca is tócha ar líon an rud an céad dréacht agus an son an agurthóireacht dhéanamh ar tain agus an son ar bail agurthóir Gardamúil. Is saol uignach tá ann. Bhfuil tú ar de chumpórt sa zón? Tá mé ar mar chumpórt sa zón, dúirt mé tamala hin nach duna cúhalach mé agus is brailm cólódar. Agus is brailm hólódar féin, chumá. Agus más mian le duine bheith na scríbneár caiisiid bheith an. Sí go ciúin ina gólódar féin. Agus sealanna fada a chahabh breanó ar an abart seo, an chéad abart eile, breanóach an ineog, ní hagan an freigra, a mu sa gárdín nó péhad a tal a feicáil, a mu hin ineog go raibh vinnic ach cuineáil ort caiite spéisiir agad a bhocail chumá, conna sa aibreann focail, conna sa chrochaigtar atmosfér, conna sa chortar beocht a bhocail, agus bhí an spéisian agam a gcónaí. So luúin tú breanamach an ineog chun scéile nuchan ó rud éige mar sin ach las mud a ineog fé láthair agus rud a bhí fear faoi Scoil an Phríosún chumán a gúil sé lonathe gil bhainán de bhaile chuúchaig is tócha. Agus chumá chud lena sféra ach bhí bás toban agus buile marfach lonathe in san counter scéirdiúil ar gúil a son. Canna héamh go raibh spéis go astrú go áit urbach. Well, bhí spéisiam ar dúsnar scríb mé uorscéal lonathe ar leithena sféar is cantar a mé chur bhí $1,000 ar sírán me féin agus mar Céile Simon agus ar Mac Connell gach cúpla bliain ní cheangal anna láidir bhean ag an am ach do réir a chéile chu me aithne níos fearr ar an gantar agus is cantar álainn scéirdúil lán atmosfér pobl ítach cantar nachhfuil có gafa ag an tuairseoireachtas tá chuid de leithine sí áile eile na tíre. Agus tréis rá uorscéal a lonú sa cheantar sin, beidir go mé gur brise thuirt do winter bhéara ón dúnmharú. Ach cá maiile sin, bhí me breannar an gantar ina bhfuil
cónaí ar an is le breiswas tro a blian. A rá is cantar an spéisiú é seo. Tá star, an láidir prísun Hilbainan, an brúríaga, Candan a religi is sinne im le clia, ach an volley, an farc intach cos lifa, par cúnachan an chogi. Ag an am céna tá annachid árasáin nua an, tá pobl an a vesca an, sean phobal caharach agus pobl nua. So, vi spéisiach Bhí sé abbey Bhí sé abi agus tá cantar áirithe níos rúnaí ná chéile le thuairscéil a lonúin tú. So agus heisiúm chumá feiceil a neamhreachlumm uairscéil lonú i gahar bhleaclíam a chahar féin. Agus uairscéil gaige agus uanta láirí tá fin seo faoi. Well, constal a dtíine seo láirt gaige ní láhar dí scailge sa saol fíoriciúil is fiction atá an. Agus tá muid an a háú gur mar sin a bheith dá meán na daoine seo láirt gaige. Nis tá seanraí agsúla tríalta agat agus áirithe agat leo a ceis náchairs ar socha ná céir bhíad na léach scríbhneoirí agat agus tú a léamh i dóige Agatha Christie, Miss Marple, tá Aoife Cinálín, duine a chomhraíonn leis na Gardaí go minic atá níos glicin a níos clistean an Gardaí. Cé léig tú agus cé chuig donachar? Stoin ar bhí me fáiste ní mór an lear gailge hí cinnte aspa lear gailge an agus bhín ag léamh. Ní bhín féin a léhreacs Carl leis bhín a lear chuideach is teach dear ddriforlumm go lééis si gur hetan si leo ach fra héon gur si seanam se a béidir nó pehadé. Ach bhí lear chor lear gailge an leba Jimmy hús bin lear a hetan linn mar fáistí is gominlumm. Ach an sin i dhé gur ó híomh na gailge an chéad leabhars cuimhinlumm a chuí a bhaimorm ó híomh na teanga an gailge ná dúil le léma flaharta. Bhí sé thuairsa scoile ag an am ach híime an choálainn agus a bhí an úsáid na teanga agus ag an am céanna an mothú agus an sort ferige agus an runtacht agus an léirú sóisialta a thug sé. Agus an grá agus an roim le seos na dúíon nach chuis sinna gceann an chomár, chuidan an cinál cúise céanna. Ag leanúint agus líg sin na gathú le Brendan a Heithar fáilisiún a bhí mar an ollscoil agus dúirt me am ó féach is féidir uairscéil catharach sách cóimseire cé go rá sé. Fithe blian, trocha blian, níos faoide siar faoin am sin ach uairscéil mar sin faoi cúnsí persant agus sóisialta agus é bríomhar agus an láidir cinál sa scríomh. So bhí tunnachhacha sin ar mo híomh na gailge. Bhí ag léamh, well, Agatha Christie is ba iontach an trínaí ó híomh plotaí agus sé just dochreid an bhd i dairí le a chur grích. Ó híomh sa stíl sa luas na luas scríbhneoirí bleachtarachta is cinál duine ile thuachtach nach mór na bleachtarí, hiag siad a bháid níos móna mar hiag an léthir, bhí siad cinál níos glican ó mar déach. Éan duna bheith nach mór. Níl an síl sin ní bhain héana a iris na níis agus ní bhain ag iiriach an nirad an bleachtara an fear meanaíost ólan an Newmarka tá siniciúil faoin saol nach réitian le éan duna. Dar bhirta me déan gan é sin agus tá lán eile dá thuirta an ó hin. Duine den a thuairscéil, cúpla duine chuí a gcionarm i méile. Sarah Paretsky scríbann si uairscéil talónithe Chicago ina dagan ceistena timpachta agus cinál politúla giniachas caiideh pobl níos. Hetan siad sinlumm Donna Leon scríbann uairscéil talónithe sa bhenéis agus an áit iontach le bheith ag dul cuat orí agus tú léamh ach an bleachtarata eici Brunetti tá saol suna ige sahaile tá caiideh maithaige le na haileach agus do mé a bhile me sin a bheith mar chud don scéal agus ag an am cinna tugann siise ceistena sóisialta agus an brúachar an tuairseoireachta ar an bhenéis mar hampla san áirimh. So tá irid uairscéalta iontacha á scríomh i méile agus an sin inéann i méile Andrea Carter mar hampla a lonaíonn uairscéalta in ina seoin i dtí chonan ó gúige ola nó na ngáil. Tá cuid an stíl sin taineann sé lom. Nuair atá
ceist na sóisialta, téagar sort a baint leis an scéal, difnas éigen na baint leis na charachtar, de scríóirt tá súlagam, agus ag an am céna tá na gnéthe sin den scéala chamadam na léthirí ag casan na lehanach. Pátrúntacht an Ailíonn tóra, ok? Chlár leabhar gaeilge, an cóirla Ailíonn, dúsin a reachtais, scríóireacht cónathach agus mar sin de agus uaireanta Simon Brooke hain. Tá an scríóir cuma céin teanga ar lí brathar an pátrúntacht sin. Cén cad é an rogha a bheith agat seachas látó a bhuachan nó mar sin de bhfuil a dóthain takeíocht in éireann do scríóirí ingailge. Níl dóthain takeíochta ann do scríóirí, níl sam a bheith fi riamh dóthain takeíochta bheith ann, mar beidir se smó takeíochta bheith ann se smó daoine a bheith ar a gomas a meach se ar a gomas am hafh le sríomh ach cinnte níos mó comisiún bhí an táirm hain an tús fuair méid comisiún fiúntacha ó chláir na leabhar, fuair méid dúisina iireachtais agus cabhraíonn an targad sin. Dúirt mé gcónaí dá mbeidh ag obair siopa spár híos an bóthar hillinn níos mó na mar hill mé riamh ón scríóireacht agus deimhí go mailummsa dearthain i gcompord le go leor scríóirí. Maiallar na comisiún agus na dúisina agus tá bíon sparánachtaí fiúntacha ag an ggóirla Ailíonn, ní chuir mé steachar ceann fós, déanam mé sin tá súlagam sa táchaí. So tá gáil níos mó sin an scéim bun income de Ailíonntóirí agus scríóirí san áireamh atá ar a thriail pílótach faoi láthair tá súlagam go leanfar le sin mar tuairí sé bun income de réimse lehan daoine atá géirí ar a laiad cuidamathe a héhrú ón scríomh. Fiú a méarla ní hillan ach dornan anna bheag daoine a methe ón scríomh, bin siad a teagasc, bin siad a mumradaí eile. Well, scanal é sílam an líon is lú nó an meas is lú atá a going ar Ailíonntóirí agus iad a géirí gar an batha dhéanamh as an éireann táid an bheith denmh mór is fiú den tradiisiún scríóirí agus Ailíonntóirí atá going ach ní éictar a gceartaí agus is trú nach náróg sé sin os trú go mar sin atá. Lúin tú rudaí stocha táinisteacha, saothar táinisteacha, mar nach féad leat marachtáil ar an scríóirt hain. Tá tú páirteach in scríóirí na scoileanna, denmh cardanna le scoláirí, agus tá tú de rúnaí ar aontas na scríóirí agus ónara ar siúla agus faoi láthair. Cad iad na rudaí na bailí eile gur féidir leat teacht ar airgid ar income? Well, is tócha ghfuil gá chuid i ma héal tí muid an scríomh fiction an scríomh cruthaíocht tá an jobanna de chinálacha eile a dhéanam deiste mé cúpla leabhar tagartha do fota roint bliantá hin ceardla na scoile bhuain mé gailge do roiní fásta beidir an dhéanam mé sin a ríis rinne mé roint tugraí taide gúrsaí Ailíonn gúrsaí litríochta a bhfuair mé íochíocht as tú ólar an na scríbhneoirí formid íochíocht as cuid den obair taide a rinne muid ar sin. Ach comáilis na bhd sin tá mé caitham go leor am a go deonach a plé le héantas na scríbhneoirí agus orintanta meas an déantain uorscéil a scríomh san am chaham agus a chaham scríbhneoirí eile i ggéirí goch níos láid ar chuirta scríbhneoirí gaeilge deimhfuil linn banaisteoir páirteamsere os tú rábhlíonn as a chéile is díbhar hála sa teachtainna fe cúpla mí ar a bhéid le cuidú leis an spreagú agus le go mrach scríbhneoirí gaeilge gur cuid de phobal sin agus ólas a áil ar na deisina na himachtaí na comórtais a chabhraíonn le muoín agus income agus an sin bhí mar gobar mar hamplar an scéim bun income de Ailíonntóirí an cóirliúcháin a bhain le sin agus cóirliúcháin eile bhíonn arsúil ag agris muoinethe. So tá sé dechar na bhd sin a fada dhéanamh agus a bheith a tuilemh dóthain
agus tá méid áirithe pinsin agam ó RTE a cháiríonn lum mar hampla ach cinnte tá annach chuid scrínáirí a brath ar chúnamh teaghlaí agus ar deisina just joban a beaga an seo spellpínacht mar a thugam seir. Sinné. Cén áireacht ar bhaile ágan tú í ganna? Nuair é míonn tú a bhd i gceann tro a blion nuair a bheith mar sin ní niú nó mórach. Well, ar náid thomaid ar fada súil go méid blianta fada fós agin pe ísio agin agus mar a formar amach le mar céile Simon is féidir go nachrach sin an toban agus an tapi. Tá mé sláin túil go dtí seo tá súil agam cúpla leabhar eile a scríomh ar a laiad agus béidir tá díalam ar héama áirithe cinál ar intin agam ach níl me cinnte fós an dáirlá sé. Bu an éireachtas mó in sna leabhar ná bhfuil leabhar gaeilge atá spreagúil, a scríomh mé atá spreagúil, atá fiúntach, atá de scríofa, tá súil agam go bhfuil pléisiúr le baint as an úsáid na teanga intú, go bhfuil charachtar intú chur an muidig machnamh ar héamí éagsúla faoi caidirmh persanta, caidirmh sóisialta, foréigen in our saol, ceisna eile a gcuirmse spéis intú agus rinne mé iirecht cinál iad a thuirte isteachans na scéalta ach ar nóid bhfuil an scéal féin ag éirí as na charachtar agus go gcuireann sé fun ar bhaoine an leabhar seo a léamh. Agus tás agam tá tám beidir tásam ó léthirí insiondom a dineistom go dtí seo gur hetain mo chuid orsceilt a go mór leo gur thug siad pléisiúr dóibh agus tasúil agam go leanaí sin. Anna Heussaff, go marna tú.